ወደ ቻናላችን ተከታታዮች ከዚህ ቀጥሎ ይዘንላችሁ የቀረብነው ትምህርታዊ ቪዲዮ የሚያሳየው በአሁኑ ሰዓት በኢትዮጵያ ውስጥ ብዙ የተማሩ ዶክተር ሆኑ ፕሮፌሰር የሆኑ በረጅም ዓመት በትምህርት ጊዜያቸውን ያጠፉ ሰዎች በሃይማኖት ሽፋን ማንንም መጥቶ አያታለኝም ወይም ደግሞ በሃይማኖት ስም የሚቀርበኝ ግለሰብ የሚሆን ቡድን ምንም ነገር አይሰራብኝም የሚል ሊያታለኝም ሊጎዳኝም አይችልም የሚል የዋህነትን ብዙ ጊዜ ተላብሰው በህይወታቸው ከእንዲህ አይነት ነገር ችግር ይመጣ ብለው ስለማይጠብቁ ሲንቀሳቀሱ በህይወታቸው በሆነ አጋጣሚ በችግራቸው ሰዓት ወይም ደግሞ በሆነ አጋጣሚ ብዙ ነብዮችና ነብይ ነንባዮች ወይም ደግሞ ፓስተር ነን ወይም ደግሞ እግዚአብሔር ሹክልናል የሚሉ ግለሰቦች እየቀረቧቸው ብዙ ሰዎችን በተለይ ደግሞ የተማረውን ክፍል ጉድ እንዳርጉ በቻናላችን ብዙ ቪዲዮዎችን ከዚህ በፊት በተለያዩ ሚዲያዎች ላይ ለቀን ለማሳየት ሞክረናል። በቅርቡ በወጣው በዚህም ቪዲዮ አያይዘን በለቀቅ ነው የቤተልን ሆስፒታል የሰሩት ዶክተር ራሳቸውን ችግር በያዛቸው ጊዜ ነብይ ነኝ እግዚአብሔር ሹክለኛል የሚለው እስራኤል ዳንስ አቀርቦ በህክምና ነገራቸውን እንዳይከታተሉ አዘናግቷቸው በኋላም ለሞት እንደበቁ የቪዲዮ ምስክርነት ያሳያል። በተለያዩ ከዚህ በፊት በለቀቅናቸው በፕሮፌሰር ማርታ በዶክተር ኪዳኔ ላይ የተሰሩት ስራዎች በሙሉ ይሄ እንዲህ አይነት ሃይማኖትን ማስካርጎ የሚቀርቡ ሰዎች ምንም አያታሉም ወይም ደግሞ በእንደዚህ አይነት ሰዎች ምንም እንትን የሉም ከሚል ከኢትዮጵያዊ የዋህነት ሐሳብ የመጣ ስለሆነ ይህንን ሐሳብ በኢትዮጵያ ውስጥ ለማስቆምና ሰዎች ጤናማ የሆነ ጥርጣሬ እንዲኖራቸው እንደዚህ አምላክ ሹካለኝ አምላክ ተናገረኝ የሚልን ሰው ዝም ብሎ ጭልም አይን ጨፍሮ ማመን ሳይሆን ጤናማ የሆነ ጥርጣሬና ስኬፕቲካል የሆነ አስተያየት እንዲኖራቸው ከማሰብ በክፍል 2 ይሄ በዌስተርኑ ዓለም ይህ አምላክን ተናገረኝ አምላክ ሹካለኝ ያሉ የሚሉት መናፍቃን ፓስተሮችም ሆኑ ነብይነን የሚሉ በተለያየ ሃይማኖት ውስጥ ያሉ ሰዎች የሚጠቀሙበትን የሳይኮሎጂ ማታለያ ምን ይመስላል የሚለውን ቪዲዮ የሚያሳይ ሁለተኛ ክፍል ቪዲዮ አያይዘን ለቀናል። ተመልከቱት። ጤና ይስጥልን። በመላው ዓለምና በሀገር ውስጥ የምትገኙ ውድ የኔታ ቤተሰቦች ለዛሬ ሁለት እንግዶችን ይዤ ቀርብ ያለው አርቲስት ዳዊት ወልደሃንስንና ወይዘሮ ሰናይት አስፋው ነው። ወይዘሮ ሰናይት አስፋው የቤተል ቲቺንግ ጠቅላላ ሆስፒታል ባለቤት የነበሩት ዶክተር ይገረሙ አስፋው ታናሽ እህት ነች። እንግዲህ ከዚህ በፊት ሁላችሁም እንደምታስታውሱት በነቢያቶች ተታለናል ተጭበርብረናል ብለው የመጡ ብዙ እንግዶችን ማስተናገዳችን የሚታወቅ ነው። ለዛሬም በዶክተር ይገረሙ ዙሪያ ታናሽ እህታቸው ጋር ቆይታ ማድረግ ስለፈለግን ሁለቱን እንግዶች እየጋበዝ ነው። ሁለታቸውም ጥሬና አክብራቸው የኔታ ስቱዲዮ ስለተገኛቸው ከልብ ማመስገን እፈልጋለሁ። ያው ዳዊት ቤተኛችን ናት፣ ወይዘሮ ሰናይት ነች እንግዳዋ። እድል ለማለት ከማን ጀምር? ስለዚህ ወይዘሮ ሰናይት ከአንቺ ጀምር። እንግዲህ ከዚህ በፊት ስንሰራ የነበረውን አብዛኛውን ነገር ትከታተያለሽ ወይም ተከታትለሽዋል ብዬ እገምታለሁ። ዛሬ ግን አንቺ ራስሽ ባለ ጉዳይ ሆነሽ ስቱዲያችን ተገኝተሻል። እስኪ ዝም ብለን ለመጀመሪያ ዶክተር ይገረሙ ከነ አቶ እስራኤል ዳንሳ ጋር መቀራረብ የጀመሩት መቼ ነው? በምን አይነት ሁኔታ? ከዚህ ጀምር። ይገረሙ በተፈጥሮ ከስራው ውጪ ሌላ ቦታ ማሳለፍ የሚፈልግ ሰው አይደለም እና በአጋጣሚ ግን ጸሐፊ ያለች እሱ ጸሐፊ እንደገና ደግሞ ሌላ አንድ ሰው አለና ካልሄድም ብለው ይዘውት ሄዱ። ያው አብረውት የሚሰሩ ከይገረሙ ጋር የሚሰሩ አሉና እንዲህ የእግዚአብሔር ነገር ያለበት ሰው አለ እንደዚህ ብለው ይዘውት ሄዱ። ያው እስራኤል የሚያደርገው አንድ ድራማ አለ ሁሉ ጊዜ ያንድን ሰው ባክግራውንድ ማጥናት ይወዳል። ከዛ በኋላ ያንን ሰው ልብ ይይዛል እና አንዳንድ ነገር ያው ያገኘውን ኢንፎርሜሽን ይዞ አንዳንድ ነገር ሲለው ይገረሙ ደግሞ ልቡ ተሳበና እዛ መሄድ ጀመረ። በቃ በጣም ይሄዳል ስራውን ሁሉ እስከሚል ድረስ እና በጣም ይሄድ ነበረ። ቤተክርስቲያን መሪ ሆነሃል ቦርድ ሆነሃል እንደዚህ እያሉ በቃ በጣም ብዙ እንትን አድርገው ሳቡት እና
እኛም ልንገባ ጣልቃ ልንገባ ብዙ ሞከርን ግን አልቻልንም ማለት በጣም ያምነው ስለነበረ እንዲህ ነው እንግዲህ ወደ እነሱ ጥሩ እንግዲህ ወደ ዋናው አጀንዳችን እንግባ ዋናው አጀንዳ ምንድነው ፉሪ ላይ ዶክተር ይገረሙ አንድ ለቤተክርስቲያን የሚሆኑ ቦታ ላይ ቤተክርስቲያን ሰርተው ነበር ላካ ነገሩ እንዲህ ነበር እንደ ላካ እኔ አላወኩም ብለሽ በቤት ጸልየሻል ከጸለሽ በኋላ አሁን ወደዚህ ቦታ የመጣሽ ለጌታ ምንድነው የምትዩ ልክ መጸለይ ሲጀምር ብቻ እኔ እኮ ድጋሜ እንደምትመጪ አውቃለሁ ይበለኝ ብለሻል ወይኔ ልብያለሁ ሃሌሉያ አሁን ደግሞ ወደዚህ ቦታ የመጣች ትላንትና እንዲህ ብያለሁ አሁን ደግሞ ለዚህ ቸርች እጄን እግሬን ህይወቴን ፋይናንስ ሁሉ ሰጥቼ ይሄ ቸርች ራሱን ችሎ እስከሚቆም ድረስ ይሄንን ቸርች እኔ ካልሰራው ብላ በመታቆና በማታቆም ሙያ ፕሮጀክት ሁሉ ሰርተሽ ትልቅ የሆነ ጉዳይ መስራት አለብን ከመንግስት 10,000 ካሬ ሜትር ብናገኝ ያለ ጉዳይ ሁሉ ስራኛ ብንጀምር ይኸውልሽ አስገራሚ ክብር የሚገለጡ ሰዎች ያ ሰው እኔ ነኝ ያለ ሰሎ ዘይቱ ተዘጋጅቷል አሳነሳችሁብን ዘይቱን ናስቲ ነብይ ተንበርከክ እግዚአብሔር ሰው ይኸው ጌታ ሆይ ያልከው ጌታ ይህንን ነው አይደል በአናቴ ላይ በልብሴ ላይ yes ሐዋርያዊ ቅባት የነቢያት ቅባት ሆነልህ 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 ጩኸት ይሰማ እስኪ ለኢየሱስ ይገባል ሃሌሉያ ነፍሴ ለመለመች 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 ጌታ ጌታ ስላገኘች ለመለመች ለመለመች ነፍሴ ለመለመች ለመለመች ሁላችንም በእግሮቻችን ቆመን መዝሙር እንዘምራለን ጌታን ስላገኘች ለመለመች ነፍሴ ነፍሴ ለመለመች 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 ጌታን ስላገኘች ለመለመች ለመለመች የደረቁ አጥንቴ ዓለም ለሞልኛል ጽዋዬንም ደግሞ ጌታ ሞልቶልኛል It's of course, a very vexing issue because people who believe devoutly in religion will tell you that there's no question there. It's already answered, which is that we're obligated to respect and believe and follow the word of God, however that word is determined. I did with a colleague of mine who had been at the UCLA Medical School, head of the Psychiatric Research Institute, Michael McGuire, a book called God's Brain, in which we were, I think, able to suggest, if not demonstrate, that religion is really made by the brain. It's a secretion of the brain. And this gets us away from the issue of whether religion is true or not true. The fact is that there are 4,200 religions in the world, each of them believing that they're absolutely correct, and everyone should follow their views. And some 90% of human beings are describable by themselves, if not others, as religious. So we're not dealing here with a casual phenomenon, even though no one has any evidence of the stories behind the religions. And so we got interested in this
massive unreality, which is in fact finally a real reality, namely religions. And so there are cathedrals in towns, there are tax exemptions, there are people donating money to religion. Still in America, religions receive more donations than any other part of the community. And so we were fascinated with what animated this. And as I said, I think we were able to suggest, if not also demonstrate, that the brain creates religion and the brain consumes religion. Yes, that's the argument that Michael McGuire discerned in the matter of serotonin. He discovered that serotonin in primates was associated with high status, and that when animals had high status, they felt better. It's not unreasonable. If you took away their high status, their serotonin levels would crash, their brains would begin producing more cortisol and other neurotransmitters that are associated with feeling mean and feeling bad and feeling low. And so we decided that one of the ways of looking at religion is to what extent and how does it generate the serotonergic juices that make us feel good. Hence, you go to a mass in a major cathedral or anywhere, or a slum Baptist church, and there's music and there's color and there's activity, and it appears that people actually get some brain juice out of it. And that brain juice, again, self-created and self-consumed, is the story, we think, of religion. Well, there's an argument about Europe, which has tended in the recent years to become less formally religious. So the French, for example, rarely go to Mass. There are certain fictional religious observances, but they don't really abide by it. On the other hand, they're the most enthusiastic pill poppers in Europe. And it may be that they're taking the Mass into their skull with a pill. So there is the pharmacological element of brain soothing. Let me just back up for a second. What we described was a kind of malaise of the brain we call brain pain. That's when you're late for work, when you're driving somewhere vital and you get a flat tire, you're working with somebody who's a certified moron, you have brain pain. And everybody has that. It's in the nature of the human brain to observe, to seek out, and to conjure up problems, evaluate the environment. In contrast, we suggested that one of the things that religions do is provide brain soothing. They soothe the brain the way a spa does, or a massage, or exercise, or going for a walk in the park. And so there is a kind of bracket here between brain pain, brain soothe, and religion may be one of the main producers of the brain soothing phenomenon in a way that's not that expensive or destructive or difficult. All you have to do is show up Sunday morning. Sometimes people hold a core belief that is very strong. When they're presented with evidence that works against that belief, the new evidence cannot be accepted. It would create a feeling that is extremely uncomfortable called cognitive dissonance. And because it is so important to protect the core belief, they will rationalize, ignore, and even deny anything that doesn't fit in with the core belief. Mark Twain, it's easier to fool people than to convince them they have been fooled. Why? Because they don't, understandably, want to realize they've been fooled. But it's a wonderful thing to realize you've been fooled. It's a great gift, because from that point you will not be fooled any longer. It's a wonderful gift. Abundance is yours. Claim it today. Subscribe for more great videos.